TV3 uudised sõidavad sel suvel mööda Eesti kagupiiri ja täna me oleme jõudnud Saapolda külla, kus elab Värska kooli õpetaja Meelike oma perega ja teda puudutas otseselt sügisel suletud Saatse Saapa tee intsident. Tänaseks on olemas küll ajutine tee, kus saab ringi sõita, nii et Saatsest enam Saatse Saapast läbi ei pea minema, kuid ajutised asjad on ju ajutised. Me saime enam-vähem selle sissekolimise kuupäeva paika ja siis tollel nädalavahetusel pandigi Saabas kinni. Et ehitasite maja, oli tegelikult päris kiire ühendus Värskaga, kus ju on töökoht ja siis äkki. Aga kuidas see seis siis täna on, et 3 aastat on ju mööda läinud? No seis on see, et me käime ikkagi mööda seda metsateed, seda RMK metsateed, mis on selline käänuväänuline. Praeguse ilmaga ta on tolmune, autod on tolmused, kui on vihmane, siis on autod mudased ja talvest ei taha rääkida, ei taha enam seda väga meenutada, see oli päris raske. Ja ka siis, kui Saabas kinni pandi ja need rühmitused sealt avastati, et tänaseks on ju teada, et venelastel oli lihtsalt õppus. Aga miks siis otsustati kinni panna, see on riigijuhtide valik. No rühmitus oli ikka need 7-10 meest, ma praegu enam täpselt ei mäletagi, eks ju, kes seal Saatse Saapas siis nagu filmilindile jäid. Jah, õppuse ajal igaüks võib 10 olla, 20, meie omad käivad kevadtormi ajal ju, ma ei tea, kui palju neid seal korraga pundis on. Et igal riigil on õigus oma territooriumi lõpus teha. Aga kuna Eesti arvas, et see on väga suur risk meile, et siis oli mõistlikum ja võib-olla ka mugavam see Saatse Saabas siis kinni panna. Ma ei ütle, et midagi sellepärast nüüd tegemata on jäänud, et see, et me Saapolda külas oleme, et valisime siia oma kodukoha, et see on nagu väga selge ja teadlik valik. Meil hakkab siia väga tugev küla kogukond tekkima ja meile nii palju plaane ja mõtteid. Et ma usun, et Saapolda külast veel kuulete, et saime just see aasta MTÜ tehtud ja külavanema valitud ja meil on igasuguseid mõtteid ja plaane. Mõtteid ja plaane on ka noorperemehel Hendrikul, kelle õpilasfirma meisterdas peale Saatse Saapa sulgemist valmis täieliku hiti. Saapakujulise külmkapi magneti, mis on kodus ka meie presidendil ja ministritel. Saatse Saabas läks kinni ja siis mõtlesime, et teeme siukse Saatse Saapa magneti. No kas siin on peal veel see tee, mida enam ei ole, et kui hästi selline magnet siis nüüd kaubaks läheb? No Värska koopis oli kasse müügis ja siis viisime sinna mingi 20 tükki, oli mingi mõne päevaga välja müüdud. No mina kuulsin, et selline külmkapi magnet on ka meie presidendil. Kas see vastab tõele? Jah, on tõsi, et enamus peaministritel on ka see ja et kui otsa peaks saama, siis teeme juurde. Meelikese pere ei ole alati vanemate talu kõrval Saapoldas elanud. Umbes aasta tagasi oldi veel korteris Värskas. Ja kuigi ka seal sai majast välja astudes otse Mustikametsa sattuda, on oma majas elamisel siiski nii palju pluss, et korteriolud kõige kõrval kahvatuvad. Vahe on nagu, ma ei oskagi hoomamatu, sellepärast, et kui ma hommikul oma kohvitassiga siia terrassi peale tulen ja kõike seda vaatan, siis mina tunnen küll, et mina elan täielikus luksuses. Et ma ei tea, kui paljudel on selline võimalus Eestis sellises privaatkohas elada, kus tee lõpeb, keegi siia ei sattu ja siis lihtsalt tuled duši alt, vaatad, 3 põtra läks sealt just mööda. Rebane tuli, Mäger käis biokasti kallal, et meil on sellised külalised. Et minu meelest Hendrik on ju, see on nagu elamiseks ikkagi parem kui korteris olla. Väga tõsi. Ja siinkohal näitame teile veel üht metsaasukat, keda Meelike ja Hendrik ei nimetanud, kuid kes just parasjagu teisel pool teed naabripõldu väisab. Piiriäärsel Setomaal põimuvadki loodus ja inimeste argipäev. Sama loomulikult kuulub selle elu juurde ka toit ja kohalikud maitsed ning nüüd lähemegi külla Meelikese vanematele, kes peavad kodurestorani Maakõkkõnu. Me oleme täpselt piiri kolmnurgas, seal lõpeb Eestimaa ja 2 pool on Venemaa. Sa ei sõida lihtsalt niisama. Kuigi ausalt öeldes väljamaalais muidu sõidab, nemad otsivad põnevaid kohti ja siis tulevad. Tulge palun sisse. Kohupiima on mul tavaliselt ikka kapis, et koos sõira teha. Ehmatada külalisi nii-öelda väljamaalasi. Ütleme, et me oleme ikka elustiil on selline. Suvel töötame, nii palju kui jõuame, nii palju kui rahvast on, nii palju kui tellimisi on. Talvel samamoodi üksikud ikka, keegi peab sünnipäeva, keegi peab matusölauda. Siis on setu igasugused pühasid, aga ega ei peagi nii palju töötama.
tore on lihtsalt niisama ka olla. aga kuidas sellega on, et see pidavat olema kalarestoran on siis nii, et teie abikaasa vist tegeleb siin kaladega või? Abikaasa tegeleb niipidi kaladega, ta toob kala, puhastab kala, mina fileerin ja põhimõtteliselt me ikka püüame anda täiesti värske kala. Et ütled ikka külalised, eile kala ujus Peipsijärvest, täna anda teile taldrikul. Põhitoitu pakumegi kala, Peipsijärve koha, haugi ja särge ka mingil määral natukene ja sellised kalatoidud on meil. Ma käin siin Lüübnitsa külas, on kohalik selline kutseline kalur, kes käib, nendel on mõrrad ja võrgud ja kõik ja siis tema käest ma saan. Kui vaja on, siis helistan ette päev-paar, et siis saab alati värsket, et me oleme suvel nii teinudki, et kogu aeg on värske, et ei taha külmutada, et mingi varu muidugi on külmkapis igaks juhuks. Et vaata, kui ilmad on tormised ja siis nad ei saa kohe järve peale minna, et varuvariant on olemas. Teeme siin kodukontserte 2 korda aastas. Ja on Tallinnast ja on Pärnust ja on, ma ei tea, kust mõned isegi Soomest on käinud. Et ikka teavad juba seda kohta, et käivad ikka. Et tee siia on leitud? Tee siia on leitud.